Suara misterius dari laut dalam tahun 1997. Para ilmuwan NOAA menangkap suara aneh dari dasar Samudra Pasifik. Suaranya sangat keras, terdengar dari ribuan kilometer jauhnya. Mereka menamakannya The Bloop awalnya. Banyak yang mengira itu suara makhluk hidup, tapi ukurannya harus lebih besar dari paus biru untuk menghasilkan suara seperti itu. Masalahnya, tidak ada makhluk sebesar itu yang pernah ditemukan sampai hari ini. Asal suara itu masih belum bisa dijelaskan. Apakah itu gempa laut, es retak, atau sesuatu yang belum kita kenal di kedalaman laut? Kalau kalian mau fakta unik lainnya, silahkan komen, like, dan subscribe.